clochette, clochette d'argent, va, jette, souvent, ta note, qui trotte et flotte, gaiement, résonne longtemps, entonne tes chants, qu'entraîne la laine sereine des vents. Tu mêles tes voix si grêles parfois à celles des belles donzelles au bois. Qu'envole ton bruit frivole la nuit, zéphyr, soupir, Mali, frémit. La bulle de savon, vol, sphère, qu'un enfant vient de faire en jouant. Que la laine de vent doux te promène sans courroux. De la rive où je suis, fugitive, tu t'enfuis. Comme un rire, vif éclair, ton zéphyr remplit l'air. Va donc, de savon, beau globule, si mignon. Dans l'espace, j'aime avoir ta surface se mouvoir, frémissante comme l'eau, jaillissante d'un ruisseau. Tu reflètes dans les feux que tu jettes les cieux bleus. Vole aux sphères qu'un enfant vient de faire en juin. Que la laine d'un vent doux te promène sans courroux. Le cerf-volant, qu'il s'envole, mon charmant et frivole cerf-volant, que la laine du zéphyr fait sans peine tressaillir dans l'espace où, gaiement, l'oiseau passe en chantant. Il se lève plus léger que le rêve mensonger. Sur la plage, on vient voir son image se mouvoir dans l'eau pure du grand lac qui murmure sous la bague, plus charmante que les fleurs et riante quoiqu'en pleurs. Cette aurore de ces feux le décor dans les cieux. Ah, qu'il vole, mon charmant, et frivole, cerf-volant, que la laine du zéphyr fait sans peine tressaillir. L'aïeul et l'enfant. Couche-toi, mon enfant. C'est l'heure où la nuit sombre voit la chauve-souris tournoyer dans son ombre, comme un pâle lambeau dans le sein des remous. Au fond de la forêt, sur le noir rivage, David chahut en mêle leur voix sauvage, au formidable cri des lugubres hiboux. Les corbeaux croissent au milieu des ténèbres, où leurs chants sont redits parmi l'écho funèbre, répandent dans les bois l'épouvante et l'horreur, à leur sinistre aspect, croyant que leur plumage
De l'ombre de la mort et l'effroyable image, les passants effarés frissonnent de terreur. Un verre livide au front, trempés dans leur sueur, les morts, sous les cyprès de l'obscur cimetière, poursuivent, l'œil hagard, un joyeux feu follet, qui sortit d'une tombe en emportant leurs âmes, dans les plis lumineux de sa robe de flamme, dont l'éclat sur les bras d'un léger reflet. Des sylphes, des lutins, des goules, des fantômes, suivis par les follets, les ondines, les gnomes, vont gaiement explorer les gouffres de l'enfer. Le démon qui les guide est un dragon horrible. Son regard est farouche et sa voix est terrible. Il a des pieds fourchus armés d'ongles de fer. Les loups-garous velus sur les monts, dans la plaine, passent, vagues aux yeux, comme une ombre incertaine. Et le guet farfadet danse au bord des marais. Les griffons planent au loin engobant les étoiles, qu'on voit tomber du ciel à travers les noirs voiles, qui cachent les splendeurs des ombreuses forêts. Les esprits tapageurs que Lucifer rassemble, à sa voix, vont bientôt danser, hurler ensemble, tournoyant autour d'un immense chaudron, où bouillonne à grand bruit un horrible mélange de venin de crapaud, de bitume, de fange, de lave de volcan et de sang de dragon. Oh, si dans leur fureur les loups de la montagne, qui, les yeux flamboyants, parcourent la campagne, venaient de ton sang pur rougir leurs longues dents. Si le vampire errant, ce monstre fantastique, qui naquit dans le sein de quelque tombe antique, t'emportait dans la fosse où résonnent ses chants. Mon enfant, va dormir. Écoute ton grand-père, de peur qu'un noir sorcier n'entre dans la chaumière, afin de rallumer ses grotesques flambeaux. Qu'un vieux nécromant, dans sa ronde nocturne, vienne, accompagné de son chien taciturne, pour te faire briser la poudre des tombeaux. Comme il disait ces mots, sous l'effort de la rage, qui dans la nuit grondait, rugissait, faisait rage, Aïeul vit sur ses gonds le contrevent frémir. Le petit enfant qu'envahissait la crainte de quelques revenants croyant ouïr la plainte s'enfuit, pâle, éperdu, vers son lit pour dormir.